Lainingthau Sanamahi Temple Board na sinduna Kangla manungda leiba Konjeng Pukrida Ningjeng Pukrida Mera Saurel Hobagi Thauram Pangthokre Kumsi Sahigi Meragi Nongma Panba Numit asida Lainingthau Sanamahi Temple Board ki Laining Loi Singna Ibudo Pakhangbagi Masaigonda leiriba Ningjeng Pukrida gi Iru ising lauduna mioiba ikhoigi maitai khunai asigi maitai singbu yokhatnaba amadi pangal kangkhatnaba pangthokliba thauram maduda Lainingthau Sanamahi Temple Board ki Vice President Vidyapati Senjamna hai Lainingthau Sanamahi na konba lamsingda macha manai singna karamna leiri hingli haina yenglaba matungda masaigonda hankigani awa ana yengbiraga chahong ngahong naba honagadawribani loinana thauna pharaba athauba singna Laibak kannaba lanthengna singbu thauna handaba oirasanu haina mahakna yaifa paujel pirakli amadi laigi oiba thauramasi loiraba matung huyan mamongi member sing Lainingthau Sanamahi Temple Board ta wasak lauki Laba Singaba Namit Asida, Adugunaba, Ibido Pakangbagi, Masaikonda Ladiba, Manon Pagi, Adugunaba, Ningjeng Puki, Asidagi, Iru Ising Lauduna, Taung Miba Equigi, Maruina, Mate Kunai, Asigi, Mate Shibu, Adugunaba, Yokatnaba, Amadi Morgi Saba Pangan, Kanaba, Amadi, Sateng Latinamada, my Pangna Mukta, Adugunaba. Thoromasi ngasi maruina panthok jabani adugunaba sanami Lainingthauna ngasi asi mahana konba lam yengba thoktana macha manai sina karamna hingnibage karamna leibage haibadu yengle harakana masakona amu hangadoribni maduga awapa apapa punamak ado mahana mekhatpire harakana lebaki chahongnaba ngahongna punamak togadoribni aduga ekhoigi maitai khunai asigi maitai thona phraba athauba singbu adugumba Mokogi igi na singni tongda lari makai adungba mariba ki dongta siba ki daba adungba thona hanabado oiba oisanu haidana Lainingthau na akhoi pundamata yaifa paujen pibiba oirasanu